Mae locws yn set o bwyntiau sydd yn rhannu rhyw briodwaith. Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried y locws sy'n cael ei adnabod fel yr hanerydd ongl. A dyma fo'r math o gwestiwn ydyn ni'n daclo pan ydyn ni'n llunio hanerydd ongl. Lluniwch locws yr holl bwyntiau sydd yn fwy agos at y llinell AB nac at y llinell BC. A dyma fo'r sefyllfa fan hyn. Mae gennym fi linell AB, llinell BC, a mae'r cwestiwn yn gofyn i fi ffeindio yr holl bwyntiau sydd yn fwy agos at y llinell yma, AB, na gyda nhw at y llinell yma, BC. Nawr, enghraifft, mi fysa'r pwynt yma, lle mae'r bensil, yn amlwg yn fwy agos at y llinell AB, na fysa at y llinell BC, a mi fysa'r pwynt yma yn amlwg yn fwy agos at BC na gydio at AB. Ond be dyn ni eisiau ffeindio mewn gwirionedd ydy lle mae'r ffin, lle mae'r pwyntiau sydd union hanner ffordd rhwng y ddwy linell yma. Ac i wneud hyn, dyn ni angen estyn onglydd allan. Y cam gyntaf ydy mesur yn fan hyn maint yr ongl rhwng y llinellau AB a BC. Felly os na rhaid canol yr onglydd ar y pwynt B, rhaid y dim i pwyntio ar hyd un o'r llinellau tuag at A, wedyn os dwi'n mesur fan hyn, dwi'n gweld fod yr ongl fan hyn yn 74 gradd. Nawr, be dwi eisiau gwneud wedyn ydy, fel mae'r teitl yn awgrymu fan hyn, dwi eisiau haneru'r ongl. Nawr, efallai, os ydych chi'n gallu haneru 74 yn y pen, neu, os ydy cyfrifiannell ddim yn cael ei ganiatáu, efallai wedyn sy'n ni'n haneru 74 efo ffram rannu. Mae 2 yn ffitio fan i 7 tair gwaith, efo 1 dros ben, a mae 2 yn ffitio fan i 14 7 gwaith. Felly, hanner o 74 ydy 37 gradd, a wedyn y cam nesaf ydy marcio lle mae'r ongl yn ymddangos yn fan hyn, lle mae hanner o 74, sef 37. Felly mae'r onglydd dal yn y lle cywir gyda fi, na i farcio nawr 37, sydd yn fan hyn, a wedyn efo premesur, na i lunio hanerydd yr ongl, na i gychwyn yn y pwynt B, na i fynd trwy'r marc dwi wedi wneud, wedyn fyddwn ni'n gallu hefyd mynd yn ôl a cael ymlaen y ffordd arall. Nawr, dyma ni yr hanerydd ongl, ond dwi'n credu ateb y cwestiwn eto. Mae cwestiwn yn gofyn i fi lunio locws yr holl bwyntiau sydd yn fwy agos at y llinell AB. Felly dyma ni'r ffin hanner ffordd. Mae pob dim sydd yn fwy agos at B, os liciwch chi uwch ben y llinell yma. Felly, i ateb y cwestiwn wedyn, sydd yn mynd ati ac yn lliwio fewn, yn gwneud o'n fras iawn i fan hyn, holl bwyntiau sydd uwch ben y llinell yma. Dyma yr rhambarth mae'r papur yn caniatáu fi liwio yn fan hyn. Nawr rowch chi gynnig gan un nesaf. Dyma ni gwestiwn sydd wedi ymddangos ar y sgrin. Ystynwch darn o bapur allan efallai. Sgriwch neu copi eitha cywir o'r dair yma. Dydy'r raddfa ddim yn bwysig iawn. Ond yn ystynwch eich onglydd allan, rhowch ymarfer ar haneru'r ongl, a wedyn ar ôl chi orffen, lle gewch chi gymharu wedyn beth sydd gennych chi efo'r ateb cywir sydd yn nawr yn cael ei ddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.